Pumapalit kong tungaso sa manok, sila. Yeah. Is it okay if I take a video of how? It's okay. Yeah. All right. So today I'm planning to buy some chicken. So it's what's it? English European blog. It's for the people abroad when they come to Philippines. They want to know what's the food, something like this. Yeah. So I want to show them how in the Philippines they make food, especially chicken, because like this the chicken is very good. Tastes very good. Yeah. So how much for one whole chicken if I buy roasted? 270. Ah, okay. So you also do beef? No beef. No beef. Pork. Ah, okay. So pig. All right. Cool. Limpo. Ah, okay, okay. It's this one, yeah, this one. All right. So I have a question. What's inside here? Ah, okay. And everything here you sell also pizza? No available pizza? Alright. So I have one question. Pumapalit kong tungaso sa manok, sila. Ikaw mga taman? Alright. Sige, kung mupalig yan po magtungaso sa kamunok, okay na mag-amoy ha? Wala mo ha? Tuwa mo doon! Mga brad, kung nalingaw mo itong content mga brad, palihog ko like, subscribe, and share sa inyong mga friends kay napay mga yung nanang content na padong sa inyo. So anyway, mupa-shoutout pa din ko sa mga sobrang wapa na shoutout. Ato na tanawon unsay makaya sa atong shoutout karon kay murag taas-taas po ning listaha. So mupa-shoutout ni Benjerieta from Pagadian City, ni Dennis Bandibas 4191, si Jenny Yogi 1235, kaya wag mga panganing nani. Shoutout ko na siya gikan sa Tagum City. Shoutout ni user Bjorg sa maniyay 1MU3P. Anak ko na siya, let's go. Shoutout punta ni Ray Villarba 7533. Unya gikan ni siya sa Mandawi City. God bless ko no brad. God bless you too. Mo shoutout sa ta ni Benny T2015. Unya mo shoutout sa ta ni Zura Drums 9587. Mo shoutout sa ta ni Cutie Hill 05. Anak ko na siya kuyawa magbinisaya ni niyo eh. Siyempre, doon naman kita dali. Bisaya kita ni brad. Shoutout po ni Jasper Mibato Vlog 7090. Ni Kuan Alpha PG9RX. Bira brad. Birahon yun. Shoutout ni Mual Vlog taga Davao City. O niya mo shoutout sa ta ni Neil Bariga 7569. Sa pamailayan din mo shoutout na to. Tani-tanahan be. Shoutout sa ta ni Jarlitz Lopezi 1011. O niya ang last atong i-shoutout karon kay si Polo Ginalin. Murag ginaling nga makamot. 1358. Shoutout sa ninyo diha. Sige mga brad, salamat kayo sa inyong suporta mga brad. Unya napay daghan pa dong diha brad. Ingnan niya tas comments diha unsay mga ganahan ninyo nga ipang vlog nato, kung mag-prank patag maayo ani or mangita na tag kuan kanang lami nga pang sudanon nga mapukbang nato. Sige mga brad, amping mo diha, ingat.